Hkungga tsawra ai nu wa ji nban ni yawng hkra hte ngwipyaw ai kabu gara ai Christmas rai u ga law. Ya dai ning 2025 ning a MKBC Christmas poi kaba hpe December 22 ya shani Chinese Assembly Hall hta e galaw sa wa na matu hkyen lajang da saga ai re. 11 chyen kaw na anhte ni du zup rai nna me e, Christmas mahkawn shakawn ai lam, Christmas nawku daw jau ai lam hta shangka, lawk shagu na, kanu num, kawa la, ma kaji ni a tsawm htap ai Christmas kahkrang alang mi hku na ramma ni a Christmas kamung nau ra kahkrang ni hpe mung anhte ni arau sha jawm mu lu na re law. Dai ngut ai hpang, atsawm sha rai nna hkyen lajang da ai Christmas malu masha hpe mung anhte ni arau sha kabu gara kanawn mazum let anhte ni jawm hkam la lu na re. Dai re majaw, anhte nu wa ji nban ni yawng hkra hte mung, kabu gara hte rai nna ndai Christmas poi hta sa du shang lawm na hpe hkungga let saw shaga dat nngai law. Alang mi hku nna me e, du sa ni yawng hkra hte Christmas kumhpa hkam la lu na matu mung, laksan kumhpa ni hpe mung hkyen lajang da ai lam hpe mung shana dat nngai law.